بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تاني يوم بنتارين بيجمبوك بيمون ماوك هاي يوم جو دال حديث دي بيروي كايس بمبون نكنون حديث دي عن أبي حفص عمر بن أبي سلمة عبد الله بن عبد الأسد ربيب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانت جدي تتيش في صحفه، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك، فما زالت تلك طعمتي بعد. رواه البخاري ومسلم. نقرأ حديث نيح نبي صلى الله عليه وسلم بنحات بنغرين كمين برامنة ديل ستات نقرام كرا كروب كروب ربا قوات صلى الله عليه وسلم هاي كمين برامنة نيح بينا دا قوات تطول تين كو قوات من مين سلطة نقرام كرا تطول تين نوتي جنغ نبي صلى الله عليه وسلم نعنام رقا بنغرين كمين برامنة اوي مين سلطة لأو نقرام كرا تطول تين أمبي أبي حفصين عمر بن أبي سلمة عبد الله بن أبي بن عبد الأسد ربي برسول الله صلى الله عليه وسلم. عمر بن أبي سلمة قد كُجِيَ كون جون ربا نبي صلى الله عليه وسلم يا بينن كُ عمر ني كن توتي يا نكمي ني لاي جان نا يا جون بي ديل أبو سلمة تتو مرنا بيب تو نبي صلى الله عليه وسلم ក៏ ريب ការឬក៏ឬមួយក៏និកាជាមួយនឹងអ៊ុមមូសលាមាដែលជាស្ត្រីមេម៉ាយប្តីទទួលមរណភាពនេះនៅពេលដែលប្តីគាត់ទទួលមរណភាពគាត់ក៏មានការយំពិបាកចិត្តយ៉ាងខ្លាំងហើយគាត់និយាយថាតើមាននរណាម្នាក់ដែលជាអ្នកល្អជាងអ៊ុមសលាមានឹងទៅទៀតនៅវិសសំក៏បង្រៀនទូអានឹងហើយក៏អត្ថន័យក្នុងឌូអឺនឹងបញ្ជាក់ប្រាប់ថាអ្នកណាក៏ដោយដែលសូដឌូអឺមួយនឹងអល់ឡោះតាឡានឹងជំនួសឲ្យគាត់វិញល្អជាងអ្វីដែលគាត់បាត់បង់ទៅទៀតដល់ពេលស្ត្រីម្នាក់ដែលបាត់បង់ស្វាមីរបស់គាត់ទៅហើយសូដឌូអឺនឹងអល់ឡោះតាឡាក៏ជំនួសឲ្យល្អជាងប្តីរបស់គាត់ដែលទទួលមរណភាពនឹងទៀតគឺនប៊ីមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំអញ្ចឹងនប៊ីមូហាម៉ាត់ក៏និកាជាមួយស្ត្រីម្នាក់ដែរហើយក៏មានកូនកូនមុនណាដែលជាមួយប្តីស្លាប់ហ្នឹងគឺមានឈ្មោះអ៊ុមរនេះអញ្ចឹងអ៊ុមរនេះក៏ជាកូនចុងរបស់នប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំយារ៉ាប៊ីបរស៊ូលាកូនចាំនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំគាត់បាននិយាយថាគុនទូហូឡាមិនហ្វីហ៊ីជរីរ៉ាស៊ូលីលឡាសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំគាត់ថាខ្ញុំនេះជាក្មេងប្រុសម្នាក់ស្ថិតក្រោមការថែរក្សាមើលការខុសត្រូវពីនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំوكانت جدي تتيش في صحفة هاي داي ربك نيوم جلت كروب جرون ني جان ثم رو كو تا مين تا بينا ده قوات تو تين جموي نن نبي صلى الله عليه وسلم كو داي ربك جلت مدون تو خان ني مدون تو خان نو مدون جاب يو جرون ني مدون جاب يو جرون نو بي ده تو تين جموي نن نبي صلى الله عليه وسلم يا بي ថារួមគ្នាហ្នឹងដល់ឃើញបែបហ្នឹងនប៊ីសល្លឡោះហ្វាសាមក៏បង្រៀនម្នាក់ហ្នឹងបង្រៀនក្មេងប្រុសហ្នឹងណាយាពួកពេលហ្នឹងក៏នៅតូចទេអញ្ចឹងលិនហៅគាត់ថាក្មេងប្រុសទៅចោះណាដោយសារតែពេលហ្នឹងគឺគាត់នៅតូចយាហើយនប៊ីក៏កាន់យេដែរហ្វកលលីរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំនប៊ីមានប្រសាសន៍មកកាន់ខ្ញុំហ្នឹងរឺម៉តក៏និយាយប្រាប់ទៅណាយាគូឡាណាក្មេងប្រុសយាសម្មិលឡាហ៊ីតអាឡាចូអ្នកប៊ីស្មិលឡាចូមានន័យថាពេលណាដែលអ្នកមុននឹងទទួលទានត្រូវសូត្រប៊ីស្មិលឡាជាមុនសិនអញ្ចឹងការដែលយើងសូត្រប៊ីស្មិលឡាមុននឹងទទួលទាននេះអ៊ុលាម៉ារ៉ាហ៊ីម៉ាហ៊ុលឡោះស៊ុបហានាហ៊ូរ៉ាអ៊ុលាម៉ារ៉ាហ៊ីម៉ាហ៊ុមុលឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតអាឡាមានការខ្វែងច្បាប់គ្នាអ្នកខ្លះថាវ៉ាយិបត្រូវតែសូត្រឯអ្នកខ្លះទៀតថាស៊ុនណាត់បាកដាអ្នកដែលថាវ៉ាយិបត្រូវតែសូត្រនោះគឺយោងទៅតាមnabi sana hadith nabi sallallahu alaihi wasallam មកបញ្ជាក់ប្រាប់ហើយប្រសិនបើ
tu tu tiên đói mình sơ bismillah tế shaitan về vì si chìm hùi nha miên sahabat mà nè tu tu tiên nơi chùm phu múc nà ví sallallahu alaihi wa sallam đời con mình bán sơ bismillah tế muốn tu tu tiên sắp tay pê đầy chết chọp mình là thà chết hào giới nơi sơ mà mát tiết con cót nức khơi cót bismillah cót nức khơi thà cót plek bismillah hay cót có sốt بسم الله أوله وآخره تو نبي صلى الله عليه وسلم يبسحنا بيننا نبي قتان جان نبي قتان ما زال الشيطان يأكل معه فلما ذكر اسم الله تعالى استقام في بطنه نبي برابطة شيطان قم بوغ تاي سي جموي قوات نيا رهوت ودى ساعة قد بلك بسم الله جان شيطان بسي جموي سي جموي رهوت جانتا باتاي من أنك أدن تاي شيطان بسي جموي فلما ذكر اسم الله تعالى نبينا دا قد سود بسم الله trong giới thà cót nức khơi thà cót plek sod bismillah ka sod bismillah awwalahu wa akhiru na ka sod nang istaqama fi batni shaytan vi uot vi vi chia chênh mak vây nung ha vây da ban si chmuoy borom da ni chang trong trong giới thà ka sod bismillah pe da jeung tutu tien man tha tutu tien tuk ru ko bai ru ko chmnai aha ru ko awai phseing che phlai chheu ru ko che awai te dael jeung hop chou da khong muat robas jeung chou da khong kapeh robas jeung jeung trou tae sod bismillah ya jeung sod pa nang ban hai bismillah to te tiet nabi ban nae nom mneak nang dae che koun encham robas kwat na wakul mim wakul bi yaminik hai neak trou tutu tien pi dai khang khang dai sdam nabi nae nom khmeing pro mneak nang aoy tutu tien khang dai sdam a tha kwat tutu tien pi khang dai chveng ru ko ya mai cha na wallah wa alam samkhan awai da nabi nae nom keu aoy aoy hop da dai sdam nak knong hadith muay mien borah mneak kat hop dai chveng na nabi sallallahu alaihi wasallam nae nom aoy hop dai sdam kat aprom te nak knong hadith salama ibn aqwa radhiyallahu an أنك أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بيمينك فقال لا استطعت فقال لا استطعت فما منعه إلا الكبر فما رفعها إلى في رواه مسلم نبي صلى الله عليه وسلم برأب نعنى تتوتي الإسلام نقرأ حديث سلمة بن أقوى رضي الله عنه تكابتنا من برهمنا tụt tiên đại đại chui nơi chùa phu mục nabi sallallahu alaihi wasallam hay đáp về chăng nabi có nai nam ơi hộp đại sdam vinh kul bi amin ni chỗ này hộp đại sdam cho có là estatia mình nên chlai tọ mà vinh tha khiem ot mình ạch hộp đại sdam ban ti fama mana ha ila al kibir đối xa tại phiệp ta kabut om nuot có nhị chăng chăng giơ tha có thưa đại chui có hộp đại chui có phắc đại chui nè có tổ tu tiên ở đây chuyên có thua đây ông nuốt có uất nè có thua đây mua tận nạp hiệp vốn nè khác thua đây đây chuyên đây cao thầm nuốt đây nam thọ ban tổ tu tiên ở đây nam ban tớ cả đâu chấm này ha cả đây play chơi cả đây có hộp đây nam ban vẫn có ở hộp đây nam thế có hộp đây chuyên là hộp nè khác có tổng lọt chuyên bảo tôi bây giờ đây nam có cả thưa ban cả đâu nhưng chẳng có tầm lấp chuyên cả hộp bị đầy chuyên cả phát đầy chuyên ấy đầy chuyên đúng không bài nâng cư là vì sao cả hàng đầy xa tái hộp đầy chuyên bị chưa từng vơ rồi bảo iblis shaitan iblis shaitan với cháu chặt đầy chuyên nè phải nói shaitan này giờ kulu bishima li hi và giờ sắp bishima li để vì sao tham phạm chắc chẳng là vì nay năm bỏ ra mình nè nâng aoi từ từ đến đại sáng có thắc cả ai hộp đại sáng ban thế phàm man ahu ilal kibir phàm rafaha ilal fi nabi prab tha mneak sahaba prab tha mneak nang kot mon aach leuk dai sdam rohot do dak mot robos kot ban te chang samkhan keu hop keu hop dai sdam vi che samnah robos nabi sallallahu alaihi wasallam na praka lo tae praka mon lo te praka na yeh jeung thua da dai chveing ae neak dai hop dai chveing ni lan yei men chang te na ya pon na khla lan som yei mdong tiet te chos neak khla kot phak dai chveing cất hộp bái đầy chuyền cất thuê cá đầy chuyền bởi cất chuyền vì cầm nát ở thì ho thì cho cất cát má cất chơi thật chuyền là hốt cất đám cất thuê cá thế cất
thưa tại đây chơi là hốt bị cẩm nát bác con anh đang bị ở đây thì tại ní hình gì nè đấy hộp đáy đam ban nè từ tua tiền đáy đam ban ấy bà ban phân nó có từ tua tiền đáy đam thế có từ tua tiền đáy đáy chơi trả hơn nè nè đấy hộp đáy chơi phật đáy chơi trả hơn bên tên nè bài nâng cư này bí xâm hàm nè hai dân trâu trăm hai dân này bí xâm hàm bà thầm ấy bà thầm ấy nè phê nè xê tôn dạ khu lưu bí xì mà lì hì và dạ xà rắp bí xì mà lì nè bí bà thầm trâu trăm hai dân nâng cho cà bật nè xê tôn về xì nè đầy chuyên hai việc pháp nè đầy chuyên bảo vệ chẳng xô nà nè bí đầy xà đàm xô lô lô hòa nè hì và xà lâm tôi tự tiết nè bí này nam nè không hài tí và khu lưu mì mà yà lịch hai nè trâu hộp ở vầy đầy nè chết nè chẳng nè bí xà lâm khơi nhờ khmer pro nâng quát hộp đòi trong giới thả chạp trung ni phong chạp trung nu phong chạp mục kê mục ai anh chẳng thể đã có mình miên sẽ là thoa thì đã xa có nước mình là hơi mà tới từ bây giờ nước mình chẳng đó còn là bí sổ lo và lý dự lắm này năm này năm ấy tùm miên tùm loa lõ thằng bị tội tư ở miên tùm loa ở miên sẽ là thoa thằng bị tội tư là bí này năm thả và khuôn mình mà giải lịch cho nên từ tu tiên ở vây đây là chết nè chẳng ở vây đây là chết dưỡng dưỡng hộp môn nhé mến thà nâng mục kê dưỡng từ lúc mục kê môn đồ bốn nó ở tế ở trời tế trong đám hộp liếm vợp lắng dân tao dùng bì mô kê khơi mục nâng mô kê là bò chẳng ngay như tế hoa thế cho vì ở trời tế chứ chẳng vì anh mình sẽ là thua tế nó bí ở dân hộp ở với đây là chọp dân chỉ muốn sân phà mà giờ lết tế là cơ tế ảnh mà tí bạch chẳng quát ba nì dê bạch hạ bọn tập bì bì nụ mà ca bằng riêng rồi bỏ luộc ni cứ chỉ ca tụ tiêu tiên ả hà rồi bọc nhóm chỉ riêng rồi dạ chẳng mê nê thạc quát tụ tụ dô ca bằng riêng rồi bằng nabi sallallahu alaihi wa sallam ni ca này nó mà bằng rasulallah chẳng phù hợp quát cứ có tụ tụ dô rô hốt bọn tập bì thằng mê nê thạc bê nà đã có tụ tụ tiên cứ có ạ thuốc đôi cao bì môn tê cà thuốc tham ở vấy đề nabi sallallahu alaihi wa sallam này nằm hời dạ có tụ tụ tiên tực tụ tụ tiên bài rưu môi có tụ tụ tiên nơi chung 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 môi kê chung môi ai anh chẳng chung chung khí chẳng cứ có thuốc tham ở vấy đề nabi sallallahu alaihi wa sallam này nằm đi chẳng nó không hài disney bằng hành thả bởi thưa bây chìa nét đây bởi vật nụ nơi khmê này là ơi mình toàn đang ý tế ủi tế hoa tế cho khmê nhà dụ bì bây chân nam rồi có buôn chân nam pram chân nam rồi có buôn đáp chân nam quát thơ mình trăm trâu tam có buôn tam bài sơ lập thoa đây cho bà bí xa bằng cọp ra thế dương chìa ảnh nạp chìa bà rồi có dương chìa đăng trong bánh hà nâng trâu này nóm khmê nhau quát miên sơ lập thoa tăng bình được tốt công an thả quát nơi khmê nè thua tam ta quát cho anh chóng bà sân bà dương bà lê nhớ ở quát thua tam chất bà quát an thả quát nơi khmê quát tùm lọt anh chân là hôn bê na quát thông đăng cái đấy có quát nơi tài anh chân bê na đã quát cha cha ta hay có quát nấu tài anh chân đấy đó sao ta quát tùm lọt tăng bí mệnh tàu chẳng ban để bí sáng sớm mình tổng lọp ao mình nhận đây là cầm ca cướp cung rồi bóc cốt cầm ca thay xa rồi bóc cốt để chịu rumor bên bí salama này thưa ở với đấy mình bên salat thó nụt tiền chẳng để bí sáng sớm này nằm hơi quát co từ tua bạn yoga này nằm rồi bạn để bí sáng sớm chịu được hốt هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته